Bon tardi. Pa awe nos ta bai traha pan di papa. Pa nos por traha e pan di papa aki nos tin mester di papa, Base bo tin ku hasiel e hariña, bo por hañ'é kumpra kaba òf bo ta bai hasiel e hariña sea den blender òf food processor, lokual ku bo ke. Nos ta bai usa Himalayan salt, normalmente ami sa usa sea salt tambe. Bo por usa Himalayan salt, nos ta basha un tiki Himalayan salt den e papa. Mas o menos mei telep. Ami ta gusta hinka sabor den dje, sea mi ta usa roosmarijn of mi ta usa oregano of bo ta usa basil of bo ta pone kane. Abo mes por skohe kiko bo ke pone den dje. I ora ku bo tin nan kla, bo ta pone nan den e food processor. Sí. Ok, awor ku bo a basha tur den e food processor, bo ta draai e food processor, pero mientras tanto ku bo ta draai e food processor òf e blender, mi no sa kiko bo tin, Bo ta pone awa tiki tiki den dje pasobra e tin ku bira manera un mansa. Ok, awor ke el a bira manera un mansa, bo ta sak'el. Den mi kaso ami ta usa parch. Despues di binti minüt ku nan tabata den fòrnu, nos por mira aki kon nan ta, nos ta bòltu nan. I bolbe pone nan un dies pa diesinku minüt mas. I nos pannan ta kla. Nos pannan ta kla, nos a kòrta unu asina ke ta. Na e momentunan aki nos ta ban bati e blueberry ku e dadel huntu i miéntras e ta bati nos ta pone djilak djis un tiki awa djis pa yud'é un tiki. Anto no lag'é bira hopi awa, e tin ku keda un jam. Asina ki e jam ta keda ora ku bo kaba. Ami ta gusta di mi ku un tiki pida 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 dje fruta. Pero si bo abo ta gust'el un tiki mas smooth bo por lag'é bati un tiki mas. Anto esaki bo por hasel'e ku tur fruta, strawberry, mango, guyaba, tur fruta ku bo ke bo por hasel'e kuné pa bo por tin bo jam traha na kas. I nos ta kohe un kuchara lembe e jam kuné i ponele den algu di glas. Dikon algu di glas? Pa evitá ku e ta daña i asina e ta keda bon tambe den frishidèr. Nos ta basha nos jam. I asina bo ta kla ku bo jam, bo ta sere e bòter i bo ta ponele den frishidèl. Asina ki nos pòchi di jam ta kla. Di mes ora ku e bai den friu, e ora e ta bai hala ser. I nos pannan ta kla. Nos a saka nan for di fòrnu, nos a kòrta unu i asina ki e ta parti paden. Awor nos ta bai hunta nos jam ku nos a traha di blueberry. Di mes ora bo hinka den frishidèl e ta hala sera un tiki. Anto nos ta bai hunt'el den nos pan. Asina aki nos ta pone nos jam i nos pan ta kla. Bon apetit!